Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel te radioe sok te ya ayex ta redes sociales. Siempre te ants winike ya skuy ta ju'emix yu'un, ya skuy ta mayuk bin ora ya stsakot ta wokol. Hay veces mero ya stoy sba ta bin ya stalel. Ay toybail ini, hay veces ochem ta banti jch'uun, ma xch'uunej Kajwaltik. Jo'on jch'uunej Kajwaltik te jo'on ay yip ko'tan, xchi te ants winike. Jo'on mero ay yip ko'tan, mayuk bin ora ya xpek'aj ko'tan. Ay la ka'y jun jalwanej la yal: Aunque ayon ta chamel, ya jpas predicar. Aunque ay bayel jwokol, ya jpas predicar. Aunque yakon ta mel-o'tan ta buen ok'el, aunque bayel skontrainonik, sigue ya jpas predicar. Aunque ya skontrainon te kinam, te jnich'nab, mayuk problema, ya jpas predicar, xchi te jalwaneje. Ay hermanos, cuidado hermanos. Sich' ich' bak'etotik. Pues hasta yorail te ya xpek'aj ko'tantik. Hasta ahora mayuk kiloj ni jtul winik te k'axel ma xpek'aj yo'tan. La ka'ybey sk'op te Luis Palau, te jujun predicador, te yal te jo'one, xchi, hay veces ya xpek'aj ko'tan euk. Ma ba ya xchebaj ko'tan, sino que xpek'aj ko'tan, xchi te Luis Palaue. Y patil ya xboon ta stojol Dios. Koltayawon, xchi, ya xk'on yan vuelta te ya. Es que hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Hasta te grandes predicadores ya xpek'aj yo'tanik euk. Ja' te jo'one ma ba gran predicadoron, sino que jun simple mensajero. Ja' te jo'one hay veces xpek'aj ko'tan, hay veces mayuk sbuts ko'tan te ya jpas te a'tele. K'alal kich' labanel, a mach'a slabanone, teyuk niwan a, xchon. Ay jun vuelta la slabanonik, ma to jaluk la slabanonik. Yu'un laj mayuk ka'tel, como mayuk ka'tel ta pastor o mayuk bin ka'tel, ja' nix profesor te ka'tel jo'one. Y la skomonik, la skomonik te manchuk jpas predicar, te manchuk x-ochon ta banti yantik comunidades, como mayuk kich'oj orden. Y la slabanonik, y la stselayonik, y julon ta jna, teyuk niwan ix a, xchon. Bin ix yu'un te mero ch'ikilon tey a, si jo'on ayon ta maestroil, y ya stojon te ajwalile, como yajon ta a'tel. Pero ya xtal yip ko'tan yan vuelta. Bin yu'un te ya jch'uunbe sk'op te cha'oxtul ants winiketike. Axan te bayel ta tul te mach'a ya sk'an ya ya'iy te sk'op Diose, bin yu'un te ya kom jbae, xchi te jpensar yan vueltae. Ta banti Primera de Reyes 19. Te ka ta te skuxlejal te Elías. Te Elías yu'un ix mero tulan profeta, ma ba jteb nax te sch'uun yo'tan te Elíase. K'alal sk'opon Dios te Elíase, ma xtal ja'al. K'alal xcha'k'opon Dios te Elíase, ya xtal ja'al yan vuelta. La smil te 400 ta tul te profetas yu'un te Baal te pukuj. La se'tiklanbe snuk' ta banti ríos de Cisón, te la se'tiklanbe snuk' a te profetas yu'un te Baal te Elíase. Yu'un ix mero tulan winik a xch'uunil yo'tan, yu'un ix mero toyem a te xch'uunil yo'tane, ma ba ya jtajbetik xch'uunil yo'tan. Yilojbe ta lek te yu'el te Diose. Pero ay jun ants te ja' ajwalil te ja' Jezabel sbiil. La ya'iy te bin la spas te Elías te la smil te 400 ta tul te profeta yu'un te Baal. Ja' yu'un la yal te Jezabel: Ya jmil te Elíase, xchi jajchel. Te Elías seguro ya jtsak y ay ta jk'ab, xchi te Jezabel. Ja' yu'un k'alal la ya'iy te Elías, Viendo pues el peligro, se levantó y se fue para salvar su vida, y vino a Beerseba, que está en Judá, y dejó allí su criado. Bajt ta anel te Elíase. Ay ta peligro, ya xlaj ya ya'iy yu'un te bin la yalix te Jezabel, ja' yu'un bajt ta anel, jich been bael jun k'ajk'al ta jochol takin k'inal. Te takin k'inal ja' te mayuk bin ay tey a, mayuk ja', k'ax k'ux k'ajk'al y mayuk bin ka taj ka we' tey a. Y tal te Elías, la sjutsan sba ta ye'tal te enebro te'. Te enebro pajaluk te jun ciprés, casi pajaluk te enebroe. Te la sjutsan sba te Elíase. Y la yal: Kajwal, xchi. Tojoxanix te kuxulone, ja' lek milawonix, Kajwal. Quítame la vida, Señor. Pues no soy yo mejor que mis padres. Te Elíase pejk'aj yo'tan, te Elías te profeta yu'un te Diose. Teyukix a, Kajwal. Ja' lek chamukonix ta una vez. Hermanos, ya kalbeyex jun pregunta, ja'ix ma k'ajk'al ini. ¿Ay mi ba pejk'ajem awo'tan ta akuxlejal? ¿Alguna vez has fracasado en esta vida? ¿Ay mi bal jun tiempo te ay bin la ak'an la apas y ma jichuk lok' te bit'il la anopoje? Bayel buelta jich ya xtal ta jkuxlejal te jo'one, como siempre ocupado ayon ta spasel bin ay. Ay bin ya jk'an la jpas y ma jichuk ya xlok'. Lek te bin jnopoje, pero ma lek ya xlok'. Teyukix a che. Ya yilix sba. Jich abi. Jich te Elías, deseando morirse, dijo: "Basta ya. Tik'ix a, Kajwal. Ayix wokol ya ka'iy." ¿Bi yu'un te jilem ja' historia ini, hermanos y amigos? Para que yu'un ya jna'tik a te bin ay te ya xtal ta jtojoltik mientras kuxulotik li' ta balumilali. Ja' yu'un la yal jilel te Jesuse: "En el mundo tendréis aflicciones, pero confiad, yo he vencido al mundo", xchi te Kajwaltike. Ta balumilal puersa me yak ata awokolik y ya xpejk'aj te awo'tane, ma ba ya xchebaj awo'tan, sino que ya xpejk'aj awo'tan. Aunque pastor, anciano, jun buelta ya x-ok' te ancianoe, ya x-ok' te pastore. Teme ma xlubat yu'un te bin yakat ta spasele, yu'unix ma tulan yakat ta a'tel a, hermanos y amigos. Ya jpas repetir ini. Teme ma xlubat yu'un te bin yakat ta spasele, yu'unix ma tulan yakat ta a'tel a, ja' yu'un ma xlubat. De repente ya xlubotik, hermanos y amigos. Ay bayel gente te ma smulan te bin ya jpastike, bayel bin yalbotik ta jtojoltik. Teyukix a, Kajwal. Y te Elías bajt ta ye'tal te enebro te' y te och wayel a. Se quedó dormido. Hay veces jich a ini ja' jun reacción psicológica sbiil ta psicología. Ma jna' bin ka pas te ja'at ayat ta mel-o'tane, ay mach'a buena x-ok', pero te jo'one ma jichuk ka jpas. K'alal ayon ta mel-o'tan, ja' lek ya xwayon. Jich ya spas te jbak'etale. K'alal ayon ta mel-o'tan ya x-och jwayel. Ko'tanuk ma xkux ko'tan, wayalon. Mientras wayalon mayuk bi ya jna'. Jich ya spas. K'alal ya xpejk'aj ko'tantik, ya jujts'an jbatik. Ay bayel mach'a xpejk'aj yo'tan, sta problema ta sfamilia, ma sk'an xbajtix ta templo, ma sk'an xbajtix ta beel ta templo. Teme ay ta k'ayoje, ma sk'an k'ayojinix. Teme ay te predicador ma sk'an spasix predicar. Pero siempre ya ya'botik kiptik te Kajwaltike. Ay awa'y bin la spas ini. Patil tal jun ch'ul abat. Y la spik te Elíase y la yalbe: Jajchan y we'an. Levántate y come, xchi sk'oblal yu'un te ch'ul abate. Te ch'ul abate ja' tikunbil tal yu'un te Diose. Ja' tikunbil tal yu'un stukel te Diose. Hermanos, te ch'ul abate, hay veces mayuk xik'. Te ch'ul abate hay veces ma sakuk sk'u'. Te ch'ul abate hay veces jun ants, hay veces jun winik, hay veces jun alal te ya ya'bat smuk'ul awo'tan. Ay la jkil ch'ul abat jun vuelta. Jtut nantik me'el. Ay ta chombajel ta mercado te tikunbil yu'un Dios. Ma me yanuk xawa'iy a. Ma me chamuk naxik awo'tan yu'un te ya kalbeyexe, ma me yanukix a, normal me xapas tomar a ini ya kalbat ini. Jun vuelta la jta problema ta jkuxlejal y la ya'bon depresión, a te depresión a te mel-o'tan te mero ma xkuch te mel-o'tane. Ay oxe k'ajk'al o chane k'ajk'al ma boon ta a'tel y ma we'on, ja' nax la kuch' ja'. Ma we'on yu'un te mel-o'tane. Y ma jna' bin ya jpas. Ma jna' bin ya jpas, ma ta mayuk mach'a skoltayon ya ka'iy. Mayuk mach'a yilon. Y kol talel te jkisime, ma atinemonix. Puro wayel. Y ta yoxebal chanebal k'ajk'al jajchon boon ta mercado. K'ux te k'ajk'ale y ay jnantik me'el ta chombajel tey a. Olil k'ajk'al te yitaje, yak ta takijel te yitaj te k'ajk'al te jnantik me'ele. La jojk'obe jayeb stojol te itaje, la kut. A, mayuk bayel stojol, ja' ini peso, ja' ini 5 peso, ja' ini 50 wan ta spisil. A'bon spisil awil, la kut. Pero ma ba ka lo' me ine, ma ba ka lajin, xchi. Yak, la kut. La jkots ta jcarro te itajetike, la jkabe 100 peso ban. Melel ke ja'at hermano Samuel, la yuton. Ja' abi, la kut. Ayix oxe k'ajk'al ya jk'oponbelat Kajwaltik, xchi te jnantik me'ele. Ay jun vuelta la ka'iyat ta radio y ayix oxe k'ajk'al ya jk'oponbel Kajwaltik ta atojol. Ja' yu'un ayuk me smuk'ul awo'tan. Sjokinajat te Kajwaltike, xchi jajchel te jnantike. Tut me'elix. K'alal jich la yalbon, mero noj te ko'tane. La sta yip te ko'tane. Ja' yu'un te ch'ul abate ma puersauk yakat xtal ay xik', sino que puede ser jun jalwanej, jun predicación ta radio, jun predicación ta internet. Ya ya'bat smuk'ul awo'tan. Jich jalbot te Elíase: Pikot yu'un te ch'ul abate, jajchan me, we'an me. Entonces, ta banti Primera Reyes 19:6, entonces te Elías la yil ta banti sjol te ay a te jun torta o pasbil pan we'elil, pasbil wojbil ta ak'al. Ay jun vasija nojel ta ja'. La spasbe ta swe'el te Elíase, Dios la spasbe swe'el te Elíase. Te jwe'eltik ja' ix mal k'ajk'al ini, ja' me te sk'op Dios te yakon ta yalele, ja' me awe'el ya xk'ot ta ja' tiempo ini, we'an me. Ja' te sk'op Diose ja' jun pan te sk'op Diose. Te sk'op Diose pajal sok chab te sk'op Diose. Tey ya sta smuk'ul ko'tantik a ta banti ay te sk'op Diose. Jalbot te Elíase: We'an me y jajchan y we'an me. Nada más que te Elíase we' la yuch' te ja'e. Patil cha'way te Elíase. Cha'way yan vuelta. Y tal schebal vuelta te ch'ul abate. Y volviendo el ángel de Jehová la segunda vez, lo tocó diciendo: "Levántate y come, porque largo camino te resta". Cha'tal te ch'ul abate, la spik yan vuelta: "Jajchan me, we'an me, porque najt to me te beele". K'alal ya xbeenon sok te jnamey, te j-abuelito, te jmamuch, te jmam, ya yalbon: "Tut kerem", xi, "nojesel me ach'ujt, como najt me ya xbeenotik". Yak, abuelito, yak. Porque teme nojel te ach'ujte, ya xju' ay yipal awu'un te ya xbeenate, aunque takin k'inal ya xbeenat, ya xkujch awu'un te beele, melel bayel awuch'oj te ja'e, y nojel ach'ujt ja' yu'un, aunque jochol takin k'inal ya xbeenat, ya xju' awu'un. Hermanos, amigos, te ya ya'iy mensaje ini. We'anik me te sk'op Diose. Nojesa me te aceite awu'unike, como teme k'axex ta banti jochol takin k'inal, k'alal banti mayuk mach'a ya skoltayat, k'alal mayuk mach'a ya yilat, ja' me ya xtuun awu'un te bin anopoj, k'alal yora slamalil k'inal ae. La fe que tuviste de día, que eso te sirva también en la noche. Jich albot te Elías: "Jajchan, we'an, porque najt to me te beele". Y jich jajch te Elíase, we', y la yuch' ja', y la sta yip yu'un te bin la slajine. Y been xan 40 días y 40 noches hasta Horeb, el monte de Dios. Banti yak ta bael te Elíase, bajt ta banti wits, ja' te sbiil ja' monte Dios, ja' wits yu'un te ba yich' ich'el ta muk' te Diose. K'alal la swe' te Elíase, jalaj laj 40 k'ajk'al sok 40 ajk'abal yip te we'elil te la slajine. Yu'unix mero especial a te we'elil te la slajin te Elíase. Mero lekil we'elil te la slajine, porque ja' nix spasoj te Diose, y jich te sk'op Diose, ja' me ya yak' te ya xbeenotik, te ma xlubotik, ja' me ya yak' te ya xkujch ku'untik te bin ya xk'ot ta pasel teme ja' ka'yojtik, teme ja' nojel ta ko'tantik te sk'op te Diose. Pero te Elías och bael ta banti jun ch'en, jun cueva. Te way a te Elíase. Pero tal xan te ta k'op te ma ja'ukix ch'ul abat. Ja' k'opojix directamente stukel te Diose, la yal: "Y vino a él palabra de Jehová, el cual le dijo: ¿Qué haces aquí, Elías? ¿Qué haces durmiendo? ¿Bi yu'un te wayalate? Teme we'atixe, teme la awa'iy sk'op, ahora sí beenan me ix". Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik, teme ayix tiempo te yakat ta ya'iyel sk'op Dios, yakat ta ya'iyel ta radio, xbaat ta templo, yora me ya x-a'tejatix. Yora me te ya x-a'tejatix, xlok'atix ta banti ach'en, ya xlok'atix ta banti ka awak'ix awael ta ilel. Te Elías, ta versículo 10, ya yal ta banti Primera Reyes 19:10. Él respondió: "He sentido un vivo celo por Jehová, Dios de los ejércitos, porque los hijos de Israel han dejado tu pacto, han derribado tus altares y han matado a espada a tus profetas. Y solo yo he quedado y me buscan para quitarme la vida". Jtukel xan ix jilon, xchi te Elíase. Te yantike chebajix yo'tanik. Ma sk'anikix te yantike. Ay veces yal te ants winike te ma xju' yu'un mine, ja' to bal ya te jo'one, xchi te ants winike, ya spaj sba sok te yane. Ilawil mine, si ma ju' yu'un, ja' to bal ya te jo'one, manix bal xju' ku'un a, ya spaj sba sok. Jtukel xan ix jilon, xchi te Elíase. Y yak slejbelonik yu'un ya sk'an smilonik. La yal te Diose: Bajan ta fuera. Tejk'an aba ta banti wits yu'un Jehová. Y te Jehová ta k'axel y grande, poderoso, ay k'axel tulan ik', ya swuytiklan te witsetike, ya slajintiklan te tonetike. Pero te Jehová ma ba te aya, ay awa'y banti ay te Jehová. Patil tal jun tulan nijkel, bayel nijkel tal, pero Jehová ma ba ay ta nijkel. Patil tal muk'bal tal k'ajk', pero te Jehová ma ba ay ta banti k'ajk'. Y patil, y tras el fuego un silbo apacible y delicado. Patil tal jun xuxubil te tut teb chikan sk'op. K'alal ya'iy te Elíase la smuk te site. Y ahí estaba Jehová. Hermanos y amigos, ay jun promesa yu'un Dios te mero ya yak' smuk'ul ko'tantik. Te Kajwaltike mayuk bin ora ya spijt'esotik. Ya jalbat jun pregunta, hermanos, y nopox la'ix ko'tantik. Primero xach'on ta banti jo'on. Te jo'one ya jojk'obeyex. Desde que ayinon, desde que julon ta balumilal, hasta ahorita, ay tiempo, ay mero ora ini, segundo ini. ¿Ay bal spijt'esojon te Kajwaltike? ¿Bin kawal yu'un? ¿Ay bal spijt'esojon te Kajwaltike? Yan pregunta te Elías k'alal lok' bajel ta ajnel bajt ta banti jochol takin k'inal. ¿Ay bal ijtayot yu'un te Diose? Mayuk, hermanos y amigos. K'alal la ya'iy wi'nal laj yip te Elíase, Dios la stikun bael ch'ul abat para que ya xjachot yu'un te Elíase. Y te ja'at euke, jun pregunta, última pregunta te ja'ate. Desde que ayinat hasta ay tiempo ini yakat ta ya'iyel o ta yilel te transmisión, ¿ay bal la spijt'esat junuk tiempo, junuk segundo te Kajwaltike? Desde que bejk'ajat ta balumilal hasta ahorita to, hasta ahorita ini, ¿ay bal junuk segundo te la spijt'esat te Kajwaltike? Ala ka'aytik teme aye. Ay jun winik la kalbe jich bit'il ini, pero te jo'one, hermano, xchi, k'axon ta yakubel te nameye, xchi. Jawalon ta calle a te k'alal ayon ta yakubele, xchi. Entonces ma la spijt'eson Kajwaltik abi, xchi te hermanoe. Ma'uk. Te sjokinajat a te Kajwaltike, aunque ayat ta yakubel ta calle. K'alal ay mach'a k'an smilat, k'alal ayat ta calle, te Kajwaltike la skanantayat te ch'ul abatetike, ma la yak'at ta uts'inel. Como ya sna' te Dios te ya xlok'at tal tey a te banti ayate. Mayuk bin ora ya spijt'esotik te Kajwaltik, hermanos y amigos. Ja' yu'un teme ay pek'el awo'tan, teme ay chebajem awo'tan, teme ay koem te yip awo'tane, ¿ya bal ak'an te koltayel yu'un te Diose? Ta banti San Mateo 11:28 ya yal te a: La'ik ta jtojol te ja'ex te a'tejemexix y ay awijkatsik k'oem, yu'un ya ka'beyex akux awo'tanik, xchi te Kajwaltike. Venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados, y yo os haré descansar. Vengan a mí, dice el Señor. La'ik ta jtojol, xchi te Kajwaltike. Ay invitación yu'un te Kajwaltike, ya xtalix ta stojol, teme lubenatix. Teme bayel awijkatz kawa'iy. Teme bayel problema, bayel k'op. La' ta stojol te Kajwaltike. Ya kak' jilel ja' pregunta ini. Ya bal ak'an te ya skoltayat, te ya skotesbat awijkatz sk'oem te Kajwaltike? Ya bal ak'an te ya skotesbat awijkatz te Kajwaltike? Ya bal ak'an te ya'bat xan te ja' te kawuch' yu'un ya xta awip a? Entonces la' ta stojol te Kajwaltike. K'alal ayat ta mel-o'tan, kejan aba. K'alal ay awokol kawa'iy te ma'yuk mach'a skoltayatix, entonces kejan aba ta stojol te Diose. Y te Kajwaltike ya me skoltayat.